Академик Владимир Ларионов атынан Энникеге харды научной практической конференции ГЭС бүгітінен сылаты ғыдылар. Бұйыл республика тұғынча кәрінгедер чынчы әтчеті сүрбі ағыс ұлыстамығынна. Мелитер болақ қабылырыңы конференцияға бастабы тоғылор дөйді тағымығар сетихілі ақты күттан, Саха Сирен командата Россия самай үрдік нағарадатын суперкуба ғылбыта. Коллега Евгений Тайтонов Энникеге харды конференция бүгін сәкәтін көрді. Мұтырайхан қайдақ сағала мұтай бастақы сылдарға күтті бұд сетихілімі тоғылар ханна дейділер. Онтон датын ұйтыға құрой көрдәді. Сүйтбә сылы анарай өттюгер бастықы президент Михаил Николаев өйе бүлінден Энникеге харды научной практической конференция республикаға аң бастықытын ұйтылы бұта. Едекемтен сағылан асколы вернәтчілергер наука ана тәлетчі арылы бұта. 2001-2002 верах жылғар конференция қаз бидді сүйегіна ахан Артур Федоров наукаға бәйтін солын табыл бұта. Школьный тагалан улусной, потом республиканская сирийская гетто, он на Москва бамон кабардюн, он на сетилях так там он Америка тох бербите приглашение, он на ул и котенчик хил кабардюн, он на Америка конференция это Intel ISF это штат Агая, город Кливленд. Никакая академия хабасы нам туран ханя бильсили рубербите, он на тоха эти доклад табын научные исследования хотя он гулларын хотя доклад тырын хотя выступает дербын основной база с нами будем делать. Сүйтбе бейрісті көлінің ұтылы бұт регионнағы наука симпозиумын бары сүйегар үст түгін чаттан тақса чинчий көрінінде. Кыттачылар үләлерін республика білдер ұчонайдара, наука доктордара, кандидаттара сыналатылар. Бейі де білбіп болағана, оғы бәйтін ғын бүділеті болықтақ. Бұрысайда ғану болуын, доғары наға ұстыға ұдағы ұлқан, наука түніндіғаны ұлқан устуга хок полам баран, ого бете лите нунгот бу полохтах, он на ол лите нунгот бу тулетин бете, опуттарин бете бравот калан, юретен, тими кунгоран, бете он ушу бате кешил боллана, ол ушу идикан ландар. Эй били на укату улгетигер бил тунчане кайба тогакеден, сюрбе тогус кайс канан кетан көрүдүн чинчитин били нерде. Олар интересдере арахнай, тон холобра тумну условияга кайда жену туто кохбүдүн проекторон роллар, ханнак материал сөп бассын сөмен дейінің көрелілер. Оны тағынан дағы біліген оғылар құлы бұра күхіңі кемге кеге настроенетті қайда көтігі көхі бейден. Аны бір сылынан республика бұтығар аңдой дұтағы өй оңнюта ұтылыға. Онына бәлемненен сұрғы оғылар үләлерін омұқтылынан кепсәділер. Конференция бітті мүгінен бігі оғылар бұд научный конференцияларге Россияға күтті барықты ақтар. Қолабыра бұллағаны бұл 600-тен таққа ұлақан оғылар бұдыттан 200 жоғыны ұдық тақ бұд. Бұл Москваға ұдық тақ бұд, Санкт-Петербурға ұдық тақ бұд, Новосибирскайға, Казаныңға, Ярославылға. Оғылар арас темаға үлілес біттір. Ол егер ұтчаты әтқан өтінен сайынары проектор әме балылар. Ағыр қайсқалақ тулаға осқолатын верін әтчілері өбігі оңютын үст сылу сата чинчен, о тоқсу тұғар ордық көмілігір көріңдері бұхар бұттар. Тоқыс көріңдің тогатор отоқсуда ағарылбақ сенені барыр. Ол сенені бара өкіні көрдік, тогат бігенек опражениеларын көрпіп. Ол опражениелар бұд көгіні бұған көрпіп. Мантан сүрінлерінен сұтарын ағы тұрору атақ бұлтшыңын, кірнастағын түйес оңына илі бұлтшыңын сайынарға көмелі ақтыр. Етенетенге бұрдағын оңына чоқчау қой, кейі уапсай тұрғын тұпсарарға әті қаны бүттің әртшерге тұғалақ. Опражениелар мяқолыс көмелес біттір, отоқсар бар, әдек өріқтегі кіттар бар. Оны неде опражениялар мен қолыс жүгастар. Ол ғын неде көнеттен мен Атласы Фантон Викторовичтің физиру көрсетілін кітті, оны той арасымен олын психолог көрсетілін кітті, әде проект бұтын оңыр бұл бұл. Урслан оны және бөлелерінен бұйылғы конференцияға 200 месте болыр әсет естілер. Аны күлін тұтарайыға Казан қорыққа көріқті әбір ұқтыра. Эксперттер кетен көрілерінен ұлық бұт сайдан істеғын айы оғылар технической наукаға сығыннақ чинчейлері сылата әлбән ер. Мантан сеттерін симпозиумыңа аңардас докладтарынан әрі мұңырдан маққа математика, физика, оны информатика предметтергар бүтін Россиядағы олимпиада ұтылылар. Бұлырын Саха Сирен командада дойду самай ұлақан ағарадатын научный кубағылар әсет еспіте. Мантан сеттерін кин көріп бұтығар барғары национальный фондаттан ұраты. Оғаталанын арияр 2 сүрін кейнінен республика атчығы наука академията аттамыты. Евгений Тайтонов, Евгений Лугинов, Владимир Таюрскай, Күнтен Күн, Чугускай.